Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Bráð. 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 Baka. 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 Milljónir. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Menning. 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 Síðan. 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 Mila. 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 Hoppa. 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 Kjúklingur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Bráð. Bráð. Baka. Baka. Milljónir. Milljónir. Bankaðu á. Bankaðu á. Menning. Menning. Síðan. Síðan. Míla. Míla. Hoppa. Hoppa. Kjúklingur. Kjúklingur. Framkvæma. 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 Fjórðungur. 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 Keyra. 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 Olusk. Olusk. Olusk.
Olusk. Pennavinur. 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 Festi. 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 Peta. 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 Kvöldmatur. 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 Hrópa. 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 Skrifstofa. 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 Framkvæma. Framkvæma. Fjórðungur. Fjórðungur. Keyra. Keyra. Olusk. Olusk. Pennavinur. Pennavinur. Festi. Festi. Beita. Beita. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hrópa. Hrópa. Skrifstofa. Skrifstofa. Sími. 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 Tónlistarmaður. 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 Mínus. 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 Skipstjóri. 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 Því. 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 Kröku. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Handrit. Handrit.
Handrit. Handrit. Ennþá. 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 Hitastig. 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 Síme. Síme. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Mínus. Mínus. Skipstjóri. Skipstjóri. Því. Því. Kröku. Kröku. Nú þegar. Nú þegar. Handrit. Handrit. Ennþá. Ennþá. Hitastig. Hitastig. Sjálfstæði. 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 Athöfn. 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 Ásamt. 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 Tækni. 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 Fitu. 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 Myndarlegur. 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 KM. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Hugur. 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 Menga. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Athöfn. Athöfn. Ásamt.
Ásamt. Tækni. Tækni. Fitu. Fitu. Myndarlegur. Myndarlegur. KM. KM. Ein leið. Ein leið. Hugur. Hugur. Menga. Menga. Diva. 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 Suðurhluta. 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 Sannarlega. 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 Heppni. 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 Brána. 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 Umferð. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Frjósum. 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 Ráðlerkja. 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 Dýfa. Dýfa. Suðurhluta. Suðurhluta. Sannarlega. Sannarlega. Heppni. Heppni. Brána. Brána. Umferð. Umferð. Skammast sín. Skammast sín. Frjósum. Frjósum. Ráðlerkja. Ráðlerkja.
Ryddja. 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 Vänta. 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 Sent. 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 Undra. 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 Fullkomin. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Klárt. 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 Blindur. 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 Biðja. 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 Hverfa. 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 Ryðja. Ryðja. Venda. Venda. Sent. Sent. Undra. Undra. Fullkomin. Fullkomin. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Klárt. Klárt. Blindur. Blindur. Biðja. Biðja. Hverfa. Hverfa. Almennt. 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 Skófur. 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 Til. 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 Þjálfari. Þjálfari. Þjálfari.
Þjálfari. Veðurfar. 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 Bátur. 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 Inni. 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 Skrýmsli. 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 Útskýra. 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 Ytri. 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 Almennt. Almennt. Skófur. Skófur. Til. Til. Þjálfari. Þjálfari. Veðurfar. Veðurfar. Bátur. Bátur. Inni. Inni. Skrýmsli. Skrýmsli. Útskýra. Útskýra. Ytri. Ytri. Stíl. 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 Hátíð. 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 Brútt. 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 Lúa. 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 Verða. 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 Ís. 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 Lögfræðingur. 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 Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Sal. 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 Dýrmætur. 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 Stíl. Stíl. Hátíð. Hátíð. Brúnn. Brúnn. Lúa. Lúa. Verða. Verða. Ís. Ís. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Gráðugur. Gráðugur. Sal. Sal. Dýrmætur. Dýrmætur. Önd. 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 Uppgötva. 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 Pop. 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 Fyrirgefa. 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 Heiðarlegur. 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 Orsök. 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 Lána. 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 Bakari. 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 Erfitt. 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 Samúð. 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 Önd. Önd. Uppgötva. Uppgötva. Pop.
Pop. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Orsök. Orsök. Lána. Lána. Bakari. Bakari. Erfitt. Erfitt. Samúð. Samúð. Vitur. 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 Skoðun. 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 Bekkjarfélagi. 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 Ákveða. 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 Rusl. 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 Bjóða. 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 Stormur. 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 Guð. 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 Bjarla. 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 Byssu. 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 Vitur. Vitur. Skoðun. Skoðun. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Ákveða. Ákveða. Rusl. Rusl. Bjóða. Bjóða. Stormur. Stormur. Guð. Guð. Bjarla. Bjarla. Byssu. Byssu.
Andaðu. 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 Gleðinlegur. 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 Hörmung. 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 Umslag. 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 Samfélag. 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 Fána. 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 Þakk. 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 Mæla. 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 Sjó. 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 Þungur. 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 Andaðu. Andaðu. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Hörmung. Hörmung. Umslag. Umslag. Samfélag. Samfélag. Fána. Fána. Þakk. Þakk. Mæla. Mæla. Sjó. Sjó. Þungur. Þungur. Alþjóðlegt. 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 Blautur. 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 Banka. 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 Fáir. Fáir. Fáir.
Fáir. Kross. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Hlut. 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 Borð. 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 Mikið. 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 Heimurinn. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Blautur. Blautur. Banka. Banka. Fáir. Fáir. Kross. Kross. Reyðu fé. Reyðu fé. Hlut. Hlut. Borð. Borð. Mikið. Mikið. Heimurinn. Heimurinn. Rödd. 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 Svipað. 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 Ríkisborgari. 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 Raflaða. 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 Meðal. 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 Strax. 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 Hefðbundin. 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 Keisari. Keisari.
Keisari. Keisari. Silfur. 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 Hraður. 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 Rödd. Rödd. Svipað. Svipað. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Raflaða. Raflaða. Meðal. Meðal. Strax. Strax. Hefðbundin. Hefðbundin. Keisari. Keisari. Silfur. Silfur. Hraður. Hraður. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tilraun. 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 Tevja. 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 Nema. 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 Tre. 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 Umönnun. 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 Athuga. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Dagatal. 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 Heila. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tilraun. Tilraun. Tefja.
Tefja. Nema. Nema. Tré. Tré. Umönnun. Umönnun. Athuga. Athuga. Fyrir utan. Fyrir utan. Dagatal. Dagatal. Heila. Heila. Postkort. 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 Máttur. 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 Eigandi. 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 Þögn. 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 Skin. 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 Grass. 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 Langt. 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 Hægur. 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 Stigi. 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 Telja. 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 Póstkort. Póstkort. Máttur. Máttur. Eigandi. Eigandi. Þögn. Þögn. Skin. Skin. Gras. Gras. Langt. Langt. Hægur. Hægur. Stigi. Stigi. Telja. Telja.
Tapa. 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 Æðislegt. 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 Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Svindla. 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 Draugur. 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 Stöng. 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 Strand. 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 Porca. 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 Leiva. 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 Leikhús. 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 Tapa. Tapa. Æðislegt. Æðislegt. Elska þér. Elska þér. Svindla. Svindla. Draugur. Draugur. Stöng. Stöng. Strand. Strand. Porca. Porca. Leiva. Leiva. Leikhús. Leikhús. Meðlimur. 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 Öld. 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 Clair. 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 Moorstick. Moorstick. Moorstick.
Múrsteinn. Fortjald. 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 Klassískur. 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 Frí. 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 Fagna. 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 Prósent. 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 Kerfi. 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 Meðlimur. Meðlimur. Öld. Öld. Gler. Gler. Múrsteinn. Múrsteinn. Fortjald. Fortjald. Klassískur. Klassískur. Frí. Frí. Fagna. Fagna. Prósent. Prósent. Kerfi. Kerfi. Leiðtogi. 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 Byrja. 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 Meiða. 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 Gangstétt. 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 Avenue. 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 Dalur. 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 Keppni. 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 Staðreynd. Staðreynd.
Staðreynd. Staðreynd. Tökling. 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 Búast. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Byrja. Byrja. Meiða. Meiða. Gangstétt. Gangstétt. Avenue. Avenue. Dalur. Dalur. Keppni. Keppni. Staðreynd. Staðreynd. Tökling. Tökling. Búast. Búast. Fest. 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 Erlendis. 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 Alltaf. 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 Leiðtogafundi. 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 Vöxtur. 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 Vandræði. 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 Leiðari. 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 Flóð. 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 Þreyttur. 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 Belti. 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 Fest. Fest. Erlendis. Erlendis. Alltaf.
Alltaf. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Vöxtur. Vöxtur. Vandræði. Vandræði. Leiðari. Leiðari. Flóð. Flóð. Þreyttur. Þreyttur. Belti. Belti. Grínisti. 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 Virðast. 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 Enda. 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 Sérstakt. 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 Halda. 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 Visku. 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 Austur. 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 Þótt. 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 Vindur. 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 Baðherbergi. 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 Grínisti. Grínisti. Virðast. Virðast. Enda. Enda. Sérstakt. Sérstakt. Halda. Halda. Visku. Visku. Austur. Austur. Þótt. Þótt. Vindur. Vindur. Baðherbergi. Baðherbergi.
Bursta. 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 Ljótt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Skipun. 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 Aðgerð. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heilsa. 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 Jörð. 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 Þó. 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 Fjársjóður. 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 Bursta. Bursta. Ljótt. Ljótt. Í staðinn. Í staðinn. Skipun. Skipun. Aðgerð. Aðgerð. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heilsa. Heilsa. Jörð. Jörð. Þó. Þó. Fjársjóður. Fjársjóður. Eyðileggja. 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 Skýrsla. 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 Útlendingur. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Fjarlægð.
Fjarlægð. Slys. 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 Flytjanlegur. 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 Tól. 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 Alvöru. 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 Metra. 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 Fangelsi. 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 Eyðileggja. Eyðileggja. Skýrsla. Skýrsla. Útlendingur. Útlendingur. Fjarlægð. Fjarlægð. Slys. Slys. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Tól. Tól. Alvöru. Alvöru. Metra. Metra. Fangelsi. Fangelsi. Vekkur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Álfur. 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 Mála. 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 Keðja. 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 Hringrás. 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 Vísindaleg. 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 Skáldskapur. Skáldskapur.
Skáldskapur. Skáldskapur. Stela. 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 Neita. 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 Vekkur. Vekkur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Álfur. Álfur. Mála. Mála. Keðja. Keðja. Hringrás. Hringrás. Vísindaleg. Vísindaleg. Skáldskapur. Skáldskapur. Stela. Stela. Neita. Neita. Hæll. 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 Verkfall. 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 Dýrst. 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 Jarða. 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 Flugmaður. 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 Samskipti. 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 Trommur. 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 Aska. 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 Norður. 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 Endurnotkun. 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 Hæll. Hæll. Verkfall. Verkfall. Dýrst.
Dýrst. Jarða. Jarða. Flugmaður. Flugmaður. Samskipti. Samskipti. Trommur. Trommur. Aska. Aska. Norður. Norður. Endurnotkun. Endurnotkun. Bundin. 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 Mótmæla. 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 Meðan. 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 Setning. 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 Klíantur. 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 Fallara. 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 Bókasafn. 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 Kenna. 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 Byggir. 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 Bambus. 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 Bundin. Bundin. Mótmæla. Mótmæla. Meðan. Meðan. Setning. Setning. Klíantur. Klíantur. Fallara. Fallara. Bókasafn. Bókasafn. Kenna. Kenna. Byggir. Byggir. Bambus. Bambus.
Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Sterkan. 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 Dómi. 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 Kór. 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 Vestu. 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 Fara. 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 Höfund. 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 Gerir ráð fyrir. Renum. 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 Kostnaður. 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 Íttu á. Íttu á. Sterkan. Sterkan. Dómi. Dómi. Kór. Kór. Veltu. Veltu. Fara. Fara. Höfund. Höfund. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Renum. Renum. Kostnaður. Kostnaður. Hreyfing. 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 Vissulega. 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 Vegna. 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 Ræðu. Ræðu. Ræðu.
Ræðu. Trúa. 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 Pita. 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 Vel. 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 Efni. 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 Þota. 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 Fylgja. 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 Hreyfing. Hreyfing. Vissulega. Vissulega. Vegna. Vegna. Ræðu. Ræðu. Trúa. Trúa. Bíta. Bíta. Vel. Vel. Efni. Efni. Þota. Þota. Fylgja. Fylgja. Verski. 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 Fótbolti. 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 Flugvél. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Svæði. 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 Saga. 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 Uppskeru. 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 Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Brenna. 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 Leiða. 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 Verski. Verski. Fótbolti. Fótbolti. Flugvél. Flugvél. Í gegnum. Í gegnum. Svæði. Svæði. Saga. Saga. Uppskeru. Uppskeru. Vinna. Vinna. Brenna. Brenna. Leiða. Leiða. Áhrifamikill. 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 Stöð. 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 Flugfélag. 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 Árstíð. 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 Turn. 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 Einfalt. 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 Tegund. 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 Gosið. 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 Heiðursmaður. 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 Snjallt. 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 Áhrifamikill. Áhrifamikill. Stöð. Stöð. Flugfélag.
Flugfélag. Árstíð. Árstíð. Turn. Turn. Einfalt. Einfalt. Tegund. Tegund. Gosið. Gosið. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Snjallt. Snjallt. Röð. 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 Heiðarleiki. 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 Hált. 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 Bleikur. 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 Hraði. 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 Fylla. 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 Haf. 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 Keks. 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 Útsýni. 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 Leif. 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 Röð. Röð. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hált. Hált. Bleikur. Bleikur. Hraði. Hraði. Fylla. Fylla. Haf. Haf. Kex. Kex. Útsýni. Útsýni. Leið. Leið.
Aftur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Kaffihús. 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 Átak. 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 Stúdíó. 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 Píramída. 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 Núverandi. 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 Mannfjöldi. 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 Hækka. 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 Dómari. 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 Aftur. Aftur. Benda til. Benda til. Kaffihús. Kaffihús. Átak. Átak. Stúdíó. Stúdíó. Píramída. Píramída. Núverandi. Núverandi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hækka. Hækka. Dómari. Dómari. Frelsi. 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 Munur. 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 Sofandi. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Framtíð. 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 Sérstniðin. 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 Skemmtun. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Mataræði. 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 Auka. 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 Frelsi. Frelsi. Munur. Munur. Sofandi. Sofandi. Blása. Blása. Framtíð. Framtíð. Sérstniðin. Sérstniðin. Skemmtun. Skemmtun. Hér að neðan. Hér að neðan. Mataræði. Mataræði. Auka. Auka. Vista. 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 Rigning. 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 Stutt. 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 Einmana. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Píanóleikari. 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 Meðaltal. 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 Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Þjófur. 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 Hlutfall. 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 Vista. Vista. Rigning. Rigning. Stutt. Stutt. Einmana. Einmana. Skiptast á. Skiptast á. Píanóleikari. Píanóleikari. Meðaltal. Meðaltal. Höfuðborg. Höfuðborg. Þjófur. Þjófur. Hlutfall. Hlutfall. Endurvinna. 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 Formi. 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 Grár. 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 Demantur. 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 Titill. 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 Manna. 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 Þakka. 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 Framleiða. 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 Skyndilega. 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 Vináttu. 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 Endurvinna. Endurvinna. Formi. Formi. Grár.
Grár. Demantur. Demantur. Titill. Titill. Manna. Manna. Þakka. Þakka. Framleiða. Framleiða. Skyndilega. Skyndilega. Vináttu. Vináttu. Hvergi. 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 Styttu. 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 Mið. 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 Alin. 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 Léttvæg. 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 Óhreint. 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 Aðskilja. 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 Skemmtilega. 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 Stríð. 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 Setningu. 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 Hvergi. Hvergi. Styttu. Styttu. Mið. Mið. Alinn. Alinn. Léttvæg. Léttvæg. Óhreint. Óhreint. Aðskilja. Aðskilja. Skemmtilega. Skemmtilega. Stríð. Stríð. Setningu. Setningu.
Flucht. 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 Mint. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Orka. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Björt. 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 Lyfta. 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 Hotel. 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 Mistakast. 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 Vaskur. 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 Flucht. Flucht. Mynt. Mynt. Átta sig á. Átta sig á. Orka. Orka. Annað hvort. Annað hvort. Björt. Björt. Lyfta. Lyfta. Hótel. Hótel. Mistakast. Mistakast. Vaskur. Vaskur. Herra. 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 Hjarta. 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 Rólegur. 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 Gröf. Gröf. Gröf.
Gröf. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ráðgáta. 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 Breiður. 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 Hjálm. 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 Veggfóður. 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 Skíði. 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 Herra. Herra. Hjarta. Hjarta. Rólegur. Rólegur. Gröf. Gröf. Í uppnámi. Í uppnámi. Ráðgáta. Ráðgáta. Breiður. Breiður. Hjálm. Hjálm. Veggfóður. Veggfóður. Skíði. Skíði. Lágt. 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 Hestur. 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 Hvorki. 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 Átt. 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 Frábær. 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 Námskeið. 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 Skrifborð. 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 Svan. Svan.
Svan. Svan. Borgarstjóri. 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 Þunglindi. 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 Lágt. Lágt. Hestur. Hestur. Hvorki. Hvorki. Átt. Átt. Frábær. Frábær. Námskeið. Námskeið. Skrifborð. Skrifborð. Svan. Svan. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Þunglindi. Þunglindi. Aðdáandi. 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 Lest. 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 Niðurstaða. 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 Forn. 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 Góðgerðarstarf. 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 Armur. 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 Diva. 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 Sæti. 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 Frekar. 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 Flug. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Lest. Lest. Niðurstaða.
Niðurstaða. Ford. Ford. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Armur. Armur. Dýfa. Dýfa. Sæti. Sæti. Frekar. Frekar. Flug. Flug. Vestur. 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 Uppspretta. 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 Sjúklingur. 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 Ski. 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 Ljúga. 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 Gera. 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 Varla. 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 Spilla. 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 Hliðið. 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 Íta. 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 Vestur. Vestur. Uppspretta. Uppspretta. Sjúklingur. Sjúklingur. Ský. Ský. Ljúga. Ljúga. Gera. Gera. Varla. Varla. Spilla. Spilla. Hliðið. Hliðið. Íta. Íta.
Vinnustaður. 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 Heil. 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 Flugvöllur. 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 Reglulega. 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 Á. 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 Skipulag. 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 Áhrif. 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 Segura. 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 Vængur. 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 Gjöf. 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 Vinnustaður. Vinnustaður. Heil. Heil. Flugvöllur. Flugvöllur. Reglulega. Reglulega. Á. Á. Skipulag. Skipulag. Áhrif. Áhrif. Sigra. Sigra. Vængur. Vængur. Gjöf. Gjöf. Tímaritið. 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 Tilgangur. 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 Jarðskjálfti. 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 Spegill. Spegill. Spegill.
Speill. Ómögulegt. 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 Sauðfé. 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 Ótrúlegt. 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 Reynsla. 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 Kennari. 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 Tungumál. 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 Tímaritið. Tímaritið. Tilgangur. Tilgangur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Speill. Speill. Ómögulegt. Ómögulegt. Sauðfé. Sauðfé. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Reynsla. Reynsla. Kennari. Kennari. Tungumál. Tungumál.